Hola a todos y muy bienvenidos a este canal Aprende Inglés con Susan. Si vienes aquí por la primera vez, muchas gracias por tocar este vídeo y puedes suscribir a este canal para que siempre aprendas con nosotros y para que cada vez que suba un nuevo vídeo ya te darás cuenta. Y si has vuelto, muchas gracias por volver, ¿vale? Hoy vamos a aprender Kitchen Vocabulary. Kitchen Vocabulary. Vocabulario en la cocina. ¿Vale? Empezamos con apron, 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 delantal, baking dish, baking dish, baking dish, plato para hornear, bread basket, bread basket, bread basket, cesta de pan, microwave, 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 microondas, chopping board, chopping board, chopping board, tabla de cortar, can opener, can opener, can opener, abre latas, nutcracker, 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 cascanueces, potato masher, potato masher, potato masher, pasapurés, rolling pin, rolling pin, rolling pin, rodillo, deep fryer, deep fryer, deep fryer, freidora, plate, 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 plato, refrigerator, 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 frigorífico o nevera, dishwasher, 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 lavavajillas, corkscrew, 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 sacacorchos, cutlery, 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 cubiertos, bread box, bread box, bread box, caja de pan, blender, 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 batidora, peeler, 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 pelador, mug, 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 taza o jarra, oven, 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 horno. Seguimos. Cookware, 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 utensilios de cocina. Pressure cooker, pressure cooker, pressure cooker, pressure cooker, olla a presión. Dish rack, dish rack, dish rack, escurridor de platos. Garlic crusher, garlic crusher, garlic crusher, triturador de ajos. Egg slicer, egg slicer, egg slicer, egg slicer, cortador de huevos. Slotted spoon, slotted spoon, slotted spoon, espumadera. Pie plate, pie plate, pie plate, pie plate, plato de tarta. Mixing bowl, mixing bowl, mixing bowl, tazón para mezclar. Napkin, napkin o serviette si quieres. Napkin, napkin, servilleta. Bottle, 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 botella. Mortar, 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 mortero. Funnel, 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 embudo. Frying pan, frying pan, frying pan, frying pan, sartén. Bin, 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 papelera o contenedor. Chopsticks, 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 palillos. Colander, calendar, calendar, calendar o sieve, calendar o sieve es colador.
chopper, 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 picador. Spátula, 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 espátula. Fork, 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 tenedor. Cooker, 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 cocina. Baking sheet, baking sheet, baking sheet. Hoja para hornear. Dish drainer, dish drainer, dish drainer, escurridor de platos. Cup and saucer, cup and saucer, cup and saucer, taza y platillo. Garlic press, garlic press, garlic press, prensa de ajo. Electric bottle, electric bottle, electric bottle, botella eléctrica. Electric cooker, electric cooker, electric cooker, cocina eléctrica. Whisk, whisk o beater. Puedes decir whisk o también beater. Whisk o beater, batidor. Stew pot, stew pot, stew pot, olla de guisar. Grill pan, grill pan, grill pan, sartén de parrilla. Butter dish, butter dish, butter dish, mantequera. Spoon, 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 cuchara. Spice box, spice box, spice box, spice box, caja de especias. Salt cellar, salt cellar, salt cellar, salero. Cork, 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 corcho. Tray, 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 bandeja. Casserole, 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 cacerola. Basket, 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 cesta. Bowl, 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 cuenco, tazón o bol. Thamo, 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 termo. Pizza tray, pizza tray, pizza tray, bandeja de pizza. Steak hammer, steak hammer, steak hammer, martillo de bistec. Pizza cutter, pizza cutter, pizza cutter, cortador de pizza. Serving bowl, serving bowl, serving bowl, cuenco para servir. Oven glove, oven glove, oven glove, guante para el horno. Food processor, food processor, food processor, procesador de alimentos. Ice cream scoop, ice cream scoop, ice cream scoop, cuchara de helado. Butter knife, butter knife, butter knife, cuchillo para mantequilla. Pepper mill, pepper mill, pepper mill, molino de pimienta. Cleaver, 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 cuchilla de carnicero. Spider skimmer, spider skimmer, spider skimmer, spider skimmer, espumadera, araña. ¿Vale? Muy bien, ya hemos aprendido a 70 vocabulario en la cocina, ¿vale? Si te gusta este vídeo, por favor, dale un like. Y si has aprendido algo también, puedes comentar abajo. Y también puedes compartir este vídeo con otras personas para que se aprendan también, ¿vale? Y si todavía no has suscrito a este canal, por favor, dale este botón de suscribir para que cada vez que suba un nuevo vídeo ya te dará cuenta, ¿vale? Así que muchas gracias por estar aquí hasta el final y hasta la próxima. ¡Adiós!